Maromo soninko wori xa kuɲi, xa kunbeni ga Sahel TV fayini, waxatin kiɲe o ga xibarun kinni xa ya gille xataren ka suganinte Sahel TV. O ga xibaru ku joppana xa da noxu be, xawtu na ti o ministre ku i di koyin botu ŋa i ri taxu lenki, o jamaane ke xirse tori kaŋa. Sere be ɲa kun xirsaxu ŋa, ken ni o jamaane ke xirse ŋa Mahamadou Abdelaziz, ken noxo ŋa i ke ti na projet de loi gebe adopté fo be ga telxo jamaane ke fini goni. Yo, ken noxo a ga ɲeme falle soro be ni ga noxo ministre ku i ri conférence de presse deberi, ken noxo ŋa noxu be ga ni o ministre be ga sikiro porte-parole gouvernement ke, a di digame ŋutuno ŋa nan sefe lenki kota ŋa i geri projet ke, conseil ke geri projet ni ku be ni adopté, a do jamaane ke politique ŋa noxo be. Yo, ministre be ga sikiro gunu ku yorande ŋa xa a di digame ŋutuno ŋa fo be ga telxo lenki kota ŋa, jamaane ke campagne be ga telxo i gila wa gemme, fo be ga noxo gilli yimbu quoi. O ministre be ga sikiro budget ŋa xibare a xa de digame ŋutuno ŋa a xa i sefe ku be ni kamadi ko. Yo, i ga na ɲa moxo su o do xumbene mogari tuyindi xa ya, xibaru ku noxo ŋa xo gan xo ɲaana moxo be ya. O na gerno ŋa o jamaane ke ka ke be ga sikiro kite xibare ŋa i ga tera ŋa Cour suprême, i xa i ri ko, i ri kayiti bugundi nanti lenki kota ŋa. A ri ɲi fo be ga soxora ke be ga ni soro be ni ga noxo Arafat a do noxu be ga ni mina fo be ga telxo gil wote ke xibare ŋa. I ti biren be gere fini ŋa i ga raga, i ga daga, i ga kiɲiya, i ga di konte. A noxo dono ŋa wote ni ku be ni ga ɲa no ŋa, a noxo i ga sageni ya, o de gen ke be troisième tour ɲa ɲaana noxu be ga ni Elimina. A do noxu be ga ni Arafat a ga ɲaana, UPR a do soro be ni ga noxo Tawasul a do coalition opposition ke naxa ŋa. Yo, o na tuni xa nanti gilli naxan danginte ke ŋisime maxa i mime famu, fo be ga noxo résultat ni ŋa. Ke ɲa daga mi ga kiyene kiti noxu ke kite ŋa di kite mugundi nanti lenki kota ŋa. Xibaru ku ga no ŋa moxo be in xaw sagene wote ni quoi. Soro goni ko xibar sanqanu ŋa nanti lenki kota ŋa soro be ni ga noxo opposant ni ŋa sundoxoto ku be ni ga assemblée ke noxo ŋa. Nanti lenki kota ŋa i xa i ri me famu nanti i sunan kefi i na candidat bane wutu fo be ga telxo gilli, a ga ɲaana président de assemblée, ku do a do sere be ni ga noxo gilli majorité sere ŋa i gila wa me futun ke ŋa. Yo, o na tuyini xa nanti lenki i ri conférence de presse deberi noxu be ga ni RFD siège ŋa. Yo, ken noxu i masala ken xibare i gila wi kitun kinni me, i gila me famu moxo be. I suna candidat bane wutu ma alaw ɲaana assemblée n xirse ŋa. O na no ŋa sere be ga ni général Hannana Wul Sidi a ga ni i ga tini G5, fo be ga noxo kuralla mo ku be ni ga G5 a ga ni xirsaxu ŋa lenki ya. Yo, a xa ri ko nanti lenki kota ŋa noxu, a ri ko noxu be ga ni Burkina Faso nanti fo be ga sigi. G5 kurallo mo ku siège ŋa ni noxu be ga ni Sivara, i ga den noxu be ga ni Bamako, a ti ke ɲa noxo ma ku do, i gila wa feri ɲaana, i gila wa fini ŋa, i gila wa tic tac kan moxo be, gollu ŋa, i gila wa gemi ya moxo be ku do, i na kati coordination deberini, i gila opération be deberini fo be ga telxo gilli, ser guru ku gajaŋe ŋa. O nda girino ŋa ministre be ga noxo France, ministre be ga sikiro fo be ga noxo défense xibare ŋa, a xa do sere be ga noxo gilli Amérique sere yogo. I xa gari conférence de presse nun deberi, i xa gari ke be ko lenki kota ŋa nanti noxu be ga ni Amérique. Nsime maxa wi haqqile ŋa i ga mulle i ga tini G5 kurallo mo ku i ga mulle i ni dema. Kuro i nan kefiya fo be ga telxo i ga tini ke be ranga terroriste xu gajaŋe ŋa. A suntoxoto jamanu ku be ni i ga tini ranga Sahel jamanu ŋa. Yo, i ti mi gari fo deberi xa mi xa gari kitu killutu. Fo su ga telxo ku fi buru gajaŋe ŋa mi xa gari kittelo demando ya. Kuro gollu buru ku be ni ga ɲa no ŋa i gila wa gemiya moxo be ya. Yo, maromo soninko ko an xibaru be gari kit xaranga gilli xattelen ka suganinte Sahel TV arno jomro wuro ŋa.